Nerede mal bey? Güler. Nazlı. Evden bir ses gel. Bir patlama oldu. Emir komuta sende. Emredersiniz komutanım. Neredeyim ben? Son yolculuğundasın. Kendini yorma sakın. Götürmüşler adamı. Kimse görmedi mi? Gözünüzün önünde alıp götürmüşler. Nasıl görmezsiniz? Kamera kayıtları nerede tutuluyor? 1. katta sayın savcım. Gidelim hemen. Siz de emniyet müdürlüğüne haber verin. Peki sayın savcım. Komutanım niye bacağından vurmadınız? Bir sivil zarar görmüş olabilir. Kontrollü bir şekilde hedefin yanına gidin. Kalın orada! Kimse yerlerinden ayrılmasın! Canlı bombayı fark ettiler. Sıra sende Ayvaz. Sağlam bir gürültü çıkarın burada. Tamamdır. Saldırıya geçiyoruz. Yürü. Komutanınız haklıymış. Canlı bombaymış. Kimse yerinden ayrılmasın. İyi atıştı. Boşuna avcı demedik. Elleriniz dert görmesin komutanım. Saldırı daha bitmedi. Devamı gelecek. Savunma protokolüne geçelim. Anlaşıldı. Geliyorlar. Çekiliyoruz. Hadi. Uzaklaşın. Bölgeye kimseye yaklaşmasın. Bir patlama daha olabilir. Akrabam var, yakınım var. Bir patlama. Allah bir daha göstermesin. Rica ediyorum. Zorluk çıkarmayın. Rica ediyorum. Gelin ne olur. Güler! Nazlı! İçerisi çok tehlikeli. Bir patlama olabilir. Bırakın, içeride kızımla karım var. İçeri giremezsiniz. Bırakın! Erdem abi! Geldik. Hadi indirelim şunu. Neden bu kadar uğraşıyoruz anlamıyorum. Kafasına sıkardık, bitti gitti. Cesedin bulunmasını istemiyorlar sanırım. Herhalde. Beyler selamun aleyküm. Hayırdır birader?
Allah'ın selamını verdik. Almayacak mısınız? Defol git lan. Manyak mısın nesin? Sizi delik deşik etmeden o adamı bırakın. Ben de canınızı bağışlayayım. Şekil misin lan sen? Canına mı susadın? Daha fazla canımı sıkmadan hadi bas git. Bak sonra duymadık deyip gücenmek yok. Deli lan bu. Sık şunu kafasına. Biraz delidir ama özünde iyi adamdır. Atın silahları. Atın! Kelepçeli at arabaya şunları. Gelip alacaklar. Ustam kusura bakma ben bunlara 2 tane çakmadan duramam. Komutanıma ateş eden adamlar arasında var mıydınız? Yok abi asla. Bize sadece gidin alın dediler. Hastanede dediler. Lan ben senin gırtlağını... Topuk! Ustama dua edin. Canınızı bağışlıyorum. Acele et. Yavuz'u götürmemiz lazım. Bir tane de arabada var. Hiç ses yok. Böyle saklanacak delik ararlar şimdi. Hazırlanın. Saldırıyoruz. Ne oluyor lan? Ateş edin. Devam edin, ateş edin. Durmayın sakın. Fena var bize Ayvaz. Her yere ateş edin. Her yere. Nereye ateş edelim? Görmüyor musun halimizi? Dragan bizi resmen ateşin içine attı. Kuzey cephesi temiz. Batı cephesi de tertemiz. Doğu cephesinde görüş yok. Kontrol edin. Bırak silahını, at! Hepiniz silahlarınızı indireceksiniz. Ben de usul usul buradan gideceğim. Yoksa kafasına sıkarım. Şaka yapmıyorum. Memur bey çıkmıyor işte girelim hadi içeri. Bomba imha ekibimizi bekliyoruz.
ağır yaralı olabilirler. Destek lazım. İtfaiye yolda, gelmek üzere. Hadi Erdem abi, hadi. Dayanın kızım. Sedye. Çabuk sedye. Sedyeleri getirin çabuk. Ayakları bende tamam. Dikkat et sarsma. Yavaş hareket. Sedye hadi. Çabuk sedye alın hadi. Yavaş. Yavaş arkadaşlar. Sarsmayalım hadi sarsmıyoruz hadi. Nazlı. Hadi tüplerini hazırlayalım. Tamam. Solunum yolları sıkıntılı. Yavaş. Bir saniye. Yavaş. Evet, evet arkadaşlar. Gülerim. Beni duyuyor musun? Gülerim. Duyuyor musun beni? Gülerim. Güler. Hastaneye haber verin, Yavuz emniyette. Derya Hanım oradaydı. Şimdi ortalığı ayağa kaldırmıştır. Usta. Merak etme. Emniyettesin. Neredeyiz? Yoldayız. Sıkıntı yok. Komutanım iyi mi? Acele et. Her an her şey olabilir. Tamam usta tamam. En ufak hareketinizde benden önce bu asker ölür. Bırakın silahları. Komutanım beni düşünmeyin. Yeter ki gebertin bu... Sakin ol önce. Bak burada kaç kişiyiz. Buradan sağ çıkamazsın. Teslim olursan başka. Asla. Bırakın silahlarınızı diyorum. Bende görüş yok beyler. Bende de yok. Olumsuz. Olumsuz. Size 3 saniye veriyorum. Atın silahlarınızı. Bırakın beni. Yoksa sıkacağım kafasına. 3. Bir ihtimalim var komutanım. Yapabilir misin? 2. Başka şansım yok. 1. Bırakın şehit olayım komutanım. Yeter ki gebertin. Sen bilirsin. Aslanım benim. Efeme bak be. Helal sana koçum. Yemin ederim yine deliğinden vurdu.
Helal olsun sana baba yiğit. Sağ olun komutanım. Sana şehit olmak yok demiştik değil mi? Demiştiniz komutanım. Gel buraya aslanım gel. Acil ameliyathanenin hazırlanması lazım. Kan grubu ARH pozitif. Çok kan kaybetmiş. Güler, dayan sevdiğim. Ne olur sık dişini. Siz eşi misiniz? Evet. İyi olacak değil mi? Patlama çok yakında olmuş. Maalesef durumu çok ağır. Dayanıklıdır ha. Bir şey olmaz. Güler duyuyor musun beni? Sık dişini. Geçti canım, geçti. Ne olur dayan. Nazlı. İyi mi? Nazlı iyi. Sen de iyi olacaksın. Ne olur yorma kendini. Geldik hastaneye. Hissetmiyorum Arda. Hiçbir şey hissetmiyorum. Dayan Güler. Dayan. Ne olur dayan. Sık dişini Gülerim. Sık dişini, dayan, geldik. Komutanım bir saldırı girişimi oldu ama bertaraf ettik. Burası kontrol altında. Takviye birlikler de geldi. Anlaşıldı Fethi. Dönebilirsiniz artık. Emredersiniz. Komutanım. Erdem komutanım orada mı? Erdem komutan çıkmak zorunda kaldı. Operasyonu bırakmazdı normalde. Kötü bir durum yoktur umarım. Bir şey yok Fethi. Buluşma noktasına helikopteri yönlendiriyorum. Anlaşıldı. Desteğiniz için teşekkür ederim. Sizinle birlikte mücadele vermek bugüne nasipmiş. Biz teşekkür ederiz. Mehmetçik'le omuz omuza savaşmak bizim için bir gurur. Tekrar sağ olun komutanım. Esas siz sağ olun. Var olun kardeşim. Siz sağ olacaksınız ki vatan da sağ olsun aslanım. Siz olmazsanız bu dağlarda kim destan yazacak baba yiğit? Gel bakayım Keşanlı. Keşan'a gidersen benden selam eyle. Keşan sevdamı herkes bilir bak. Emredersiniz komutanım. Allah'a emanet olun. Sizler de. Hadi. Burası tamam. Nedir durum? Vallahi ben alacağımı aldım. Bu saldırı teşebbüsü bile buradaki köylülere yeter. Yakında hepsi topraklarını bize satmak zorunda kalacak. Satmazlarsa sıranın onlara da geleceğini bilsinler. O iş kolay. Sen yeşilliklerden bahset. Ben sana yarın bir kasa marul gönderirim. Sen yeter ki tapuları al. Anlaştık. Nerede kalmıştık? Dübeş dakika. Aç. Hadi bakalım. Hadi. Sökül bakalım. Sökül. Paralar çok kabardı. Sami abi ne zaman parasını oynasak hep yeniyorsun. Bu nasıl iş? Zar mı tutuyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum işin rengi değişiyor, rengi. Ne demişler? Sami'nin canını al, parasını alma demişler. Ya. hadi. Hadi abi. İleri sar. Dur. Oradalar.
Hemen kimliklerini belirleyin. Nasıl çıktıklarına da bakın. Kayıtta vardır. Bir bakar mısınız Sayın Savcım? Ne oldu? Az önce emniyetten aradılar. Yavuz Karasu güvendeymiş. Nasıl yani? Adamları bulmuşlar. Yavuz Karasu'yu başka bir yere naklediyorlarmış. Nasıl bulmuşlar ya? Nereye naklediyorlarmış? Bir bilgi vermediler. Durumu iyi mi peki? Emin misin? Evet. Allah Allah. Nasıl bulurlar ya? Biz daha yeni tespit ettik adamları. Bilmiyorum Sayın Savcım. Ağır badire atlatmış. Atlattı değil mi? Uyutmaya devam ediyoruz. Geçmiş olsun. Hastanın kayıtlarını gönderdiniz mi? Evet doktor bey. Laboratuvara ilettik. Acil koduyla girin. Bana da haber verin. Komutanım. Komutanım aç gözünü. Sarıl yine kupa. Kardeşim de bana. Ben de sana komutanım diyeyim. Sonra sen bana kız. Komutanım böyle hasta yataklarında yatmak sana hiç yakışmıyor. Komutanım aç gözünü. Bizimki yalnız kurttu. Şimdi yaralı kurt oldu. Komutanım. Siz iyi misiniz? İyi değilim Çaylak. Abi hayırdır, ne oldu? Sen de dün gece de vardı bir haller zaten. Operasyon etkilenmesin diye söyleyemedim. Yavuz komutana saldırmışlar. Ne? Ne diyorsun aga sen? Nasıl saldırı? İyi mi komutanım? Dur oğlum dur, sakin ol. Hastanedeymiş. Ameliyattan yeni çıkmış. En son Nazlı'yla konuştuğumda öyle söyledi. Ya anlatsana şunu doğru düzgün. Ne olmuş, kim yapmış? O kadarını ben de bilmiyorum. Yolunu kesip arabasını taramışlar. Ona düşmandan çok ne var? Şimdi nasılmış? Nasıl geçmiş ameliyatı? Abi arayalım, öğrenelim durumunu hemen hadi. Komutanım. Ben Eylem'i bir arayayım da. Nazlı. Geldik Nazlı. Acil ameliyathaneye. Yolu açın. Yolu açın. Çok kan kaybı var. Siz burada kalın. Fethi. Eylem. Yavuz komutanım saldırıya uğramış. Durumu nasıl? Yavuz iyi. Ameliyatı iyi geçti. Yaşayacak. Şükür. Komutanım iyiyse sen niye ağlıyorsun? Ne oldu? Erdem Albay'ın evine bir paket yollamışlar. İçi patlayıcı doluymuş. Erdem Albay evde yokken Güler abla paketi açmış. Ne diyorsun sen Eylem? Nazlı ile Güler ablanın durumu çok ağır Fethi. Biz acildeyiz. Tamam. İner inmez geliyoruz biz de hemen. Hangi hastane? Tamam. Avcı ne oldu? Karabatak. Önce bir sakin ol. Ne oldu kardeşim? Söylesene, ne oldu?
Erdem komutanımın evine bir paket bırakmışlar. Komutanım evde yokken Güler Hanım açmış paketi. İçi patlayıcı doluymuş. İyiler mi? He? İyiler mi? Allah'ın adını verdim sana. Doğruyu söyle. İyiler mi? He? İyiler mi? Nazlı da evde miymiş? Yaşıyorlar mı amca? Bilmiyorum. Acildelermiş ama. Tamam, gidelim. Kendi gözlerimizle görelim. Tamam mı kardeşim? Hadi gidiyoruz. Hadi komutanım. Hadi. Geldik Güler. Hepsi geçecek. Sık dişini. Nerede? Güler. Dayan Güler. Kızımıza iyi bak olur mu? Güler. Dayan Güler. Nabız tansiyon nedir? Nabız alınmıyor, solunum yok. Şuur kaybı var. Sonuç yok, olumsuz. Kalp masajı yapıyorum. Durum? Olumsuz, sonuç olunmuyor. Hastayı kaybediyoruz. 3 miligram adrenalin hemen. Durum? Uygulandı, sonuç yok. O gözler benim oğlum, eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinde gözlerim yaşla doldu. Kimsesiz karanlık
Komutanım iyiler mi? Nazlı yoğun bakımda. Güler Hanım. Kaybettik. Komutanım. Başınız sağ olsun. Ar içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi, Farsi bilmem dile minnet eyleme. Sırat-ı müzre müstakim gözetirim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim mahkerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kulağım minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kulağım minnet eylemem.
Haziran nesimi yoldan imihman iken, yarın şefaatlarım ol Ahmedi muhtar iken, cümlemin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme. Bak amcacığım, bu haber geçen haftanın haberi. Yani öyle eski değil. Neresi burası biliyor musun? O kimsenin saldıramaz dedikleri, en güvenli bölge dedikleri Türk karakolu. Olanları duyduk. Karakol buraya çok yakın. Siz bizden ne istiyorsunuz? Amcacığım ben sizden ne isteyeceğim? Ben sizin hayatta kalmanızı istiyorum. Ne demek bu? Şöyle söyleyeyim. Bak amca, bu saldırı son saldırı değil. Çok daha büyükleri olacak. Vakit varken satın arsanızı, kaçıp gidin buradan. Hayatınızı kurtarın, kendinizi düşünün. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, torunlarınızı düşünün. Biz nereye gideriz ki? Elimizde avucumuzda bir burası var. İşte ben de onu diyorum ya anacığım. Elde avuçta bir burası varken satın burayı, kurtulun. Bakın çok daha beter günler geliyor. Bağ, bahçe, bostan bunları ekemeyeceksiniz. Hayvancılık yapamayacaksınız. Beni dinleyin. Yol yakınken gidin buradan. Kimse bu araziye bu kadar para vermez amca. Al bu parayı, git buradan. Ben size bir seçenek sunmaya çalışıyorum. Hayatta kalmanız için. Ne yapsak? Şuraya bir imzaya atacaksın amcacığım. Bu iş bitecek. Siz bir düşünün bunu. Efendim? Alo Dragan, Şero ben. Komutanın karısı sizlere ömür. Kızı da geberip gider. Harikasın Şero. Bugün aldığım en güzel haber bu. Ellerine sağlık. Eyvallah. Kaç gündür dediğin evde saklanıyorum. Burası pek güvenli değil. Şimdi her yerde beni arıyorlardır. Bir an önce beni buradan aldırman lazım. Sen hiç merak etme. Ben seni hemen aldırıyorum. Tamam, bekliyorum. Evet. Ne diyorsunuz? Tamam. Hay yaşa amca be. Hay yaşa, çok yaşa. Şimdi ne yapıyoruz? Kutluyoruz. Bu mu? Kuryeyi getiren şahıs bu. Lojman kameralarından ve mobeselerden yapılan takiple adamın kimliğini öğrenebildik. Şerafettin Nadir. Örgütteki lakabıyla Şero. Örgütün patlayıcı sorumlusu. Getirdiği paketi bizzat kendisinin hazırladığından şüpheleniyoruz. Saklandığı delik belli mi? Şüphelendiğimiz bir ev var. Altınlı çıkışında güvenli ev dedikleri yer. Terörle mücadele takip ediyor. Bu gece en savunmasız anlarında
baskını yapacaklar. Komutanım biz de gidelim. Bu Temin işi Ateş. Bizim işimiz değil. Biz bekleyeceğiz. Biliyorum çok zor ama yapmamız gereken bu. Adamın sorgusundan sonra bizi ilgilendiren bir durum olursa vazifemizi yaparız. Anlaşıldı mı? Ateş. Söylediklerimi duydun değil mi Ateş? Duydum komutanım. Başına buyruk hareket etmeye kalkma sakın. Şimdi bana söz ver. Komutanım. Ben hayatım boyunca anne sevgisi nedir hiç bilmedim. Bir ailem oldu dedim. Bir annem oldu dedim. Elimden aldılar. Benim de canımı aldılar Ateş. Hem de öldürmeden. Ne yapalım? Pes mi edelim? Pes etmeyeceğiz Ateş. Ne olursa olsun bizi yıkamayacaklar. Bütün kinini, nefretini bir kenara koyacaksın. Öfkenin seni ele geçirmesine asla izin vermeyeceksin. Anladın mı beni? Anladım komutanım. Sen nasılsın komutanım? İyi olmak zorundayım Ateş. Sen de iyi olmak zorundasın. Nazlı için. Eğer biz güçlü olursak Nazlı hisseder. Açar gözlerini. Ben müsaadenizle bir hastaneye gideyim komutanım. Verdiğim bir söz var. Onu tutmam lazım. Tamam Ateş. Ama söylediklerimi unutma. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun komutanım. İyi misin? Yaşamaya çalışıyorum işte. Ama seni gördüm daha iyi oldum be komutanım. Nazlı nasıl? Hala aynı. Bir hafta geçti. Yoğun bakımda. Hiçbir şey değişmedi. Erdem komutanı nasıl? Dağ gibi komutan döndü enkaza. Bize çaktırmıyor ama içine içine ağlıyor. Ben biliyorum. Bir göreyim. İyi yaptın. Bizimkiler de burada. Tamam onları da görürüm. Benim bir hastaneye gitmem lazım. Erdem komutanla beraber dönüşümle hastaneye gidip geliyoruz. Nazlı'yı yalnız bırakmamak için. Tamam benden de selam söyle. Bir kendine gelse neler söyleyeceğim komutanım. Olsun sen yine de söyle. Söylerim.